E bipolar disorder, e borderline personality disorder, também é algo que come vor aqui na nossa comunidade, full round mundo, e é algo que tá, tem cifra na alto de pessoas que sofrem de gente. Nós temos recém caso de suicídio aqui na Aruba, mas para borderline personality disorder. Então, é algo que está passando, porque viajamos, nós estamos escutando de gente, a pessoa não sabe o que está. Pero borderline personality disorder ta un problema cu personalidad. Des e persona no ta reconoce su mes hopi bes quien eta. Eti un problema cu su imagen propio. Des na momento, eti un día cu eta reconoce su mes, hey, a mi ta tal persona, esa quien eta. Y otro día, no te reconoce ese. Persona nan cu ta sufri borderline personality disorder, tin hopi señal nan, e risico factor nan kuta hungo rol no sa mira ku undi factor nan mas grande ta abandono des mucha nan of persona nan ku awaro abandona pa hupi tempo por desarrollar saki eta heredero tambe tambe botin e parte unda ku pa biba ku esaki bu mesi ta bom medicamento pa resto di bubida basically pa sobra ku eta un trastorno di personalidad ke men e nota algo ku bo por drecha bo no por bisa e bo sa non sto bene se tal tal cosa per aiutare saki no bo vuol terapia bo ta vuol terapia pa pa bo por haya tips pa bo por sa compa biba ku esaki pero si un persona ku ta soffre di borderline ta biba bo medicamento un persona ku borderline personality disorder da vuol trattare pa un psichiatra des esaki ta bing eta un aiuto bo pi mas alto. Na Aruba nos tem ajuda para essa aqui, onde o respaldo está brinda e ajuda aí. Mas é um ajuda com terapia na roupa mais severo. Então, se a pessoa aqui nota de um luna ou dois luna, é claro de guia. É um guia roupa largo, onde é diferente psicoeducação, que é para ajudar a biba com essa aqui. Nós temos guia também para a família, para sobre bibando com pessoa com borderline personality disorder, botin ku comprende kiko eta pasando adin paso bi viaja un persona ku un problema ku su salud mental nto tu dia eta baita su mes voral un persona ku borderline personality disorder eta baita un hobi cambio di personalidad ke men e famia ta meta haya un terapia pa wa kun ta dil ku na momento ku e persona ta den e situacion paso tin dia nan bo e tin dia nan menos bo ke men e famia ta meta ku haya guia kun no se trata di dia nan menos bo. Então, isso aqui é algo muito importante. É por uma pessoa, por traje, seu medicamento te ajuda ele roupa, o medicamento te ajuda quando por riba uma vida base normal. E é tão importante para ele dizer que está na altura também de sua situação. Então, é por um dia não também que ele não chega a trabalhar. O que está passando? Ele vai atender o rato. Pessoa não tem uma enfermidade mental, não está aqui para isso aqui. Então, ele viaja. Tem uma pessoa que escuta, sim, mas tem medo de não quitar meu trabalho, porque se eu não quero buscar ajuda, ou tem medo de bisa me levar e vender com tal ou tal problema. Mas é muito importante para nos compreender também para não. Para sobre não quis pensar aqui. Mas não quis, mas não quis para estar depressivo, mas não quis para ter um anjo. Mas não quis como não sabe quem me está. É algo que nós não por bom, não por desculpa, não precisa dizer que não te passa mais. Nós não por sabe que algo bom pouquita, tá hobby importante para o momento que uma pessoa tá passando de uma situação aqui, como dono de trabalho, ou como família, investir um support system. Passou esse aí tá assim mais fácil pe. Passou para acabar que tem que dizer que isso mesmo problemática. Agora também vai dizer que ainda não tá aceitando, ou tem medo de seu trabalho, medo de renda ronde, sabe que tá assim mais difícil também para funcionar. Então, mais seu o sistema ronde mais não sabe mi honan po ayuda. Menos nan sa, si mi dawa un colega tu orta, oh, mi terapia po nempa sobre ko, tami tingko gara turbo trabaho nan, tami tingko hasi turkos. Pero, ki ora mi apuntrele, mi timahti sa, of mi porta di sostén pabo, of algo ko mi por hasi pa ayudabo ko, esa kita bira menos, o bibiaja, e parte ina nos tingko baisinha, cambia, pa por ayuda e persona aki llega na ayuda tami. Dus, esa ita algo hopi importante.